Kardom lo jirpo jirpi atum, non itum abangke festival kenang unji pu, Zonal Karbi Youth Festival, jo pu bangso ta dolo. Pu abang pini make up pik, cheso pik, chelon ta chelon pik de pini. Lasi lo pu bangso aphan pajui ponpo pulo, lasi non abangke itum dak Vothatlangso Serdihun aklam hedi, hadaksi Zonal Karbi Youth Festival kebi amat hadak an palipo, adim aklong ta nangpaklang ponpo. Lapen Vothat West pen ke hadak langmenei lo pusi jongpon, lasi non ko-an ma langme, ko-an ma langno nangpaklang ponpo. Jirpo jirpi atum nanglangdun ikbom oi, kecheng pen kejut an. Jo, don mari to, pu bangso lo. Anpar jo de, pu jirpo aphan chetong lo jo. Ai. Son berta mesen lo. Oh, mesen lang, mesen. Koson ato pedang dun ma? Oh, to pedang dun. Anpar pinung ve. Pajudun pu padi. Oh, lalo. Oh, oh. Jo pu jirpo aphan ta chetong lok lo. Lasi lo, Arsong Ronghang YouTube channel ne ba. Lasi pu alangli aphan anuttin ta sitame chinilo. So, let's see. Itum non dak chetong lok lo. Lasi Serdihun aklam lo dak abangke. Bye bye. Bye. Choro parlo. Jo don mari atum, labangke Rangsina Sarpo. Non abang Serdihun aklam an nanglelo. Labang Jambili thot. A program abang hapuli ho, jirpo jirpi atum. Ara dopik an pini ta. Jo dak lo. A program adim. Anpar selfie point abang hapusi do ho. Mo nangpaklangpo hapu ta. Do, monit ara de. Do. Pu abangke selfie point lo, jirpo jirpi atum, anam pinang, sikap hokep. Lasi lo jo bang mohor kechenep atum ta dopikpik he ladak. Jo, lahenlo adim ke. Damsai lo. Langme-o, ajo si langme lang anta. Lasi vang iknoi nanglitum ta, dak mohor chenep malongpo, I love Vothatlangso tangho. Jo, jirpo photo booth. Hapu ta love ta dolo, angton dolap lo dak abangke.